Laisa, nangdi aibu haningai leitana warauramgani. Aibu thamoi pandabani, nungsi khangdabani soidana warauramgani. Nungsibi nangna inakta laktuna aibu nungsi phongdoklaba phawba ai thamoi pandaba amagum nangbu inaktagi inthokpiki. Adubu Laisa, thamoi sina khwaidagi nungsijabadi pamujakibadi nangtani Laisa. Nangondagi henba ama aigi punsidadi laglaroi. Nakhoi imana aingonda nangbu luhongbu yanabana khara themu hairakibado nangdi amate khanglamnaroi. Thamoida chaina kaya phumlaga chimbalda noksinaduna nangdi aigi chalni haikibado mikuptuda lona tethokhiba aigi pirangdudi nang uramlaroi ko Laisa.